Hej. Susoqalersoq? Nerilersoq. Hej. Kuimualuula nerissagatta imilaariarlugu. Hej. Ullumikkut 6. september. September. Septemberinngoruup. Ullumikkut, naja, 5 månedinngorluni aatsaarsuaq. Massakkut imertorujoqqammerpoq. Taava massakkut tamussangaalersoq. Tamussissavai Semba qanormaa? Frugt. Nå, grøntsagsmos. Grøntsagsmos. Naja. 5 måneder. 5 måneder. Suli una la. Immaqa iltiguuk. Aa, una naja. Sutulerpit naja? Ana? Ai. Timmi. Ana. Timmi. Aammi? Ana, ana. Atsissaati. Una. Kiisami tamussertoq. Allanngilaluunniit. Mamarpa. Mamatsunngilarlu. Nå. Uto. Aassaavakkit. Tamatta inissai. Tamuagunarpai. Tamuavai. Liam. Naja nerisoq. Naja pikkori. Allaanngilaq qangali nerisarneq. Kinaavit? Aana tikuimua. Nerisitseqqaartuulluni. Nuan. Ilaatsalu. Isumaqatigiinnikuugatta taanna aatsaat nerisitseqqaartussaassasoq. Taava ullumikkut 5 månedinngortorsiornikuulluni Naja. Nerisalereerluni. Nereqqaata. Pikkusoq. Ja. Nerisoringaarluni. Tuppin. Tassa aali ippassaq inunngorsorimi. Yes. Naja, ullumikkut nereqqaata. Qangamita vloggiliorta ilaa. Ja. Ulapinnikuunermi. Sorpassuit assigiinngitsut pisoqartarnikuunermi vloggiliunngartarpunga kisianni. Allannguuteqartaqalaarnikuuvoq misigissaanga. Siullermik assiliivittarnikuuvunga. Aajuna. Aajuna. Assiliivittarnikooriarama. Taava aamma imatut oqaatiginngikkaluarlugu atulaarnikuuara drone. Dronetaarnikuuvunga aamma. Eqqarsaatigivara drone piviusutarniarlunga kisianni massakkut akisulaartorujussuugami. Taanna eqqarsaataavoq. Marluliisoornikuuvugut Liammi, marluliigami. Atataaraatiga 2 år. Neriorsuunikuuvunga Liammi pillugu filmiliorumaarlunga. Aamma taamaasiorumaarpunga. Aajuna marluliinikoq. Illit godnat. Godnat. Tata godnat. Ja. Liam marluleersoq aamma Naja kuisinnikuuvoq, atortaarnikuuvoq. Arnamineqat aterelerpaa Isabella Petersen Enoksen. Suu. Unnuami ila nangeqqikkumaarpara vloggiliara massakkut, suleqatiga alaakku. Firma fodbolderta. Filmiliorusukkulaarpunga kisianni una nassarniannginnakku. Immaqa tulliani piareersarnerulaarnikuullunga ila. Suu, unnuami ila filmilioqqikkumaarpunga. Ila. Vloggi tamaanga naanialissavarput. Ullumikkut 6. september. Naja tamusseqqaarnera. Nereqqaarnera. Nereqqaarnera. Qaaleqqakujuusa. Qaliataakkujuusa. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit. Bye.